5 gunung yang pernah berubah menjadi danau di Indonesia dan dunia. 1. Gunung Toba di Sumatera berubah menjadi Danau Toba akibat letusan supervulkanik besar sekitar 74.000 tahun lalu. 2. Gunung Kelimutu di Flores memiliki danau warna-warni yang terbentuk dari aktivitas vulkanik dan perubahan kimia air. 3. Gunung Mazama di Oregon berubah menjadi danau crater setelah letusan besar membentuk kaldera yang terisi air. 4. Gunung Pinatubo di Filipina membentuk Danau Pinatubo setelah letusan besar tahun 1991 yang mengubah lanskap. 5. Gunung Kelut di Jawa Timur memiliki Danau Kawah yang terbentuk ulang setelah letusan besar dan hujan deras. Jangan lupa subscribe untuk info menarik lainnya tentang gunung dan danau.